Tau hei speech from Chief Host, Shri Gaikhangam, former Deputy Chief Minister, Manipur. Apou khang kaganv tiilou the, kamei ruina kaganv hei guang laalou pu tho. Zeliangrong Union kasiam thau rap twbi ganv khou tu rui pa thau pu khou, asei hei tingkum 100 tang the twna, tingkum 100 tangmei tuang celebration sei heikumhmei gay karuhmei gayliangmei tingmik aniu Zeliangrong pui, puinamei guay khang gayliangmei tingmik swna aniu hei tuang khang ganv laatowna bammei, hei tuang mung khou aniu kapumna rui sakhwang champouna bammei, dais khou ginpi swna, chief guest swna lungclou bammei Honourable former Union Minister of State, Home Affairs, khatni Union tuang kapi kaga swna taanv kanei, tingkum 10 hianna Zeliangrong Union tuang President na swloumei apou Professor Meizilung Kamson, aniu kapumna rui sakhwang sw bammei Zeliangrong Union tuang taw taw phungc bammei aniu tuang President, Azang Ruangmei, mei guayna rui sakhwang swna bammei Guest of Honour swna kawlou twna neihla neihlana, aza tuang mung khou ai guanglou mak nuh mak ge twna kalung guanglou bammei aniu rui sakhwang swmei Shri Thaithuilung Pamei, Senior IAS Officer, Shri Joseph Pauline Kamson, Senior IAS Officer, khatni mei guayna rui sakhwang swna bammei kaganv tingsangna, ryanra khangna, aniu Union aniu zat ti hei tabui twn tei suai ngamv puni cho, tabui tuang thiak sw e tei tisang tidai nuh puni cho twna Union tuang President bam laalouna tingsangna ryanra gangmei former Union tuang Minister nunc, President nunc, kazanc kazanc ai sa mak sini mei guayna thay the. Kumna hu khou guang tangclouna bammei mei tuang celebration, centenary celebration hei tina mapung phalou khang, tii padiklou khang guang tangclou bammei nam nam thangc rui, ai rui sakhwang swmei duh thu rui na thu rui, aniu Zeliangrong pui Lungdung khou khatni area khou bam bammei nam nam tuang khumpu khulak nunc, phuam phuam tuang kapi kaga swmei nunc, puinei swmei nunc, apu apou swmei, arup arian swmei, nangniw meic guayna ta sei tuang centenary tuang greetings sei reyliangmei khou tiilou ni e. Heikumhmei tuang aniu zat puina ta tingkum 100 duang alouna phey sui baanv suang mak khang, kalanv kalou mak khang duanglou zaylouna guangmei aniu Pu Ravguangc ta meic guayna thuanc ku nina bam khwan e twna ning e. Tingkum 100 twmei ke, hei tuang phuam hei aniu zat ti tuang phuam mak a nuh mak e twna kasiamh thaumei mung khou tu rui thauna pap la de. Aniu hei from time immemorial aniu rui sak tang ngam makmei twn ruina organized society swna, organized bang zati khat swna lungc guangmei hei aniu meic guayna thay hei, Rauzian pau khou taw thu king kiu pat the, state thumh padeihmei khou lungclik pana aniu tuang presence tei kabam kathuina khou tina feel ti swlou bammei hei Ravguangc zauzian e tuang e. 1901 khou Manipur sa khang the, census, British India ruina census khou rey liangmei 1901 khou tei Kabuimei tuang population hei 5000 na de. Kumsa tiki over period of time, taw hei, maansei hei single tribe sa khang the, pang khou meic gay tap tapmei community, tribe hei aniu za khang e twna kum ning e. Taimei tei pam nga Tangkhulmei meic gay mei e. Kumsa tiki thu aniu Zemei, Liangmei, Ruangmei, Puimei hei patin pakaeng khou kaniw khang suang gay tap tap e. Ravguangc ruina seinmei tuang suaihiam, zauzian zianlouna bam e twmei tei meic guayna thay the. Lungmei lulung hei ni, aniu hei warrior swna, tanbauhmei, pangtan rilingmei zat sw lungc guang e twmei hei aniu ram lung ruina thay e. Mizoram aniu puina nunc bam e, Assam khou, mei sa ni so Barak Valley khou hei namkang riangdei riangu hianna nai e. Nagaland khou heikumna kabam gay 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 bam khou aniu zat bam e. Manipur kaching zaeng district kapumna khou bamlikna bam e. Imphal Valley khatni baihbaihmei tamza guay ta pa paganv khou nearly 100 villages daw, 80, 90 villages hianna aniu zat hei lunglikna bam e. Ravguangc suaihiam e. Ravguangc thu suaihiam, sarinbu ram suaihiam tiilou bam e. Tiki aniu hei Ravguangc tuang suaihiam kasing chak tang tang mak nga, chak thay chak mak nga bam kum e. Ravguangc aniu khou pumtan tiilou e, bui bang tiilou e. Aniu khou tiiloumei tuang khulai hei tii kabupna lungc kabup bam tina the. Tiilou bammei tuang suaihiammei thu, bui bangmei thu, sarinmei tuang khulai rana di the. Mi hei, meic rammei khou kasw dat khang mak khe, nai bammei puat ta aniu sinsw thau khang kagi naimei ta the. Sei hei aniu tuang leader nunc guay na chamchei kha kai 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 kamei ta. Kumna, lat thu aniu pari, poupei tuang pari, aniu tuang tribe tuang, aniu tuang community tuang bangphun pari ra timei thu, ra khang thu na gei khang the tw ning the. Kum si kan thuk ndukna aniu tuang chief guest, aniu meic guayna rui sakhwang sw bammei, apou Professor Meizinlung rui sa kamei tei hei ti di the. Mei alungning sa bam tuang e. Kamei rui sa ngamlou ta akhang sa khang mak se bam pramei doi twna ni. Kamei nthuk ndukmei thu kamei sa kei kamei ti the. Hei hei, mei pari zat hei aniu cham kathay rau e. Meeting bam khou, ramh nung nai khou, Zeliangrong pui twna sa tuang. Kakai kakai tei khou Zeliangrong pui tuang pari ra mak tuang. Private life khou, sarai panty khou, aniu zat pari hei kathay mak tuang. Ramh mung nai khou na aniu kathay tuang. Ramh mung nai khou na aniu zat ti ta zian pui lwn lian tuang. Sarai panty khou zianmei tuang taanv hei, taanv mak ge tw mak ge, taanv rau e, twna ai thu sak e. Kumna, poupei pari, aniu tuang bangphun hei, thay pw khou, nzianmei ni, chwn chammei ni bu thau e. Taw Manipur khou na sini, irang hei zu bammei hei, pari, history or history, thaymin mak khou rui pat bammei tuang tangrungmei rana the. Meic rammei kandih khou thu, Jews mei tuang pari zauc kan khou, kandih dam thau khou rui taw nganvmei lungc khou kaniw tuang rianglu rui sa khang the. Kaniw tuang bangphun na thay na sak gu rina, sak gu twna kaniw khou, nzianmei hei bu thau la bam e. Meic rau bam sini kaniw hei, tabui sa ni cho, Ravguangc tuang suaihiam buna laatowna bam e. Kandih pinam ru khou, kadat datmei ta phungc pat reymei tuang, inventor sa ni, discoverer sa khou ni, kaguay sui sui guang khou Jews mei bam rap rap tuang. Bui sw twna chau ti ta kaniw bangphun sui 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 khou Ravguangc khou sui suklou rap rap tuang. Kum twna, tabui sa ni cho, Ravguangc tuang suaihiam phang bam tuang e, twna kum sa e. Taw e, nuclear war, atomic tuang zang puni thow rui phungc patlou tuang cho, tw tei kum sa kei khou Jihudimei bam tuang. Banking system na thow rui cho, Jihudimei bam tuang, Jews bam tuang. Or, ai sa bam mak mei guayna thay the. Thay bammei rana the. Kumna aniu, dungc bam ngaimei akhou rui singna, puipu poupei tuang luan cha kei khou, tabui sa ni, aniu kin ruh khou rui na thay hianmei nai the ni. Rau si khang e tw ning e. Kin hei, apu, apou, apou ta puammei, apou, apou kum kei mak khou, kin ruh hei thay tangmei rau khang e. Meic rammei thu, kin phay phay hei, heikumna suk tang a thay tang thu. Kailana sini, kakhuat tei tang e ta ku gay ding cho. Hei tuang kailak tei, kakhuat tangmei tu kau ku ngam ni tu hamhmei na. Mei kumna aniu, rey nung tuang pari, aniu pupouc, bui khou rui thau kan tuang cho twmei pari hei thay mak nuhmei tw tuang e. Kum twna thaymei twna sa bam e. You cannot change the future, but the future can change you. either for better or for the worse. Gay khang ni, si khang ni, tat kanmei pary twna nang ta kapuang thaulou puni, tinthuilou puni, tw pui tuang thaymei zan kumna salou e ne. Heikumna mi tuang tat kanmei tuang pary tw rui na, hei tuang kaluan tw rui na, aeroplane rammei ti ta jahaz ta sa bammei ta, mei ti thow bammei hei, mi hei navigate sw bammei hei, radar ta khat nai na, mei radar tw rui na, kaguatna tat bam tuang e na. Mei ti kumna aniu tuang panty tuang chaengluan, aniu tuang tribe tuang community tuang tat bammei tuang journey hei, asan daw tabui thow ta thow lou ni cho, adih katumna thow ku cho, twmei hei, mi hei mi tuang radar tu kummei the. Aniu tuang pary hei, poupei tuang pary hei. Kum pi zaeng khou rui aniu poupei tuang pary thay khang kagi nai e. Puipu poupou rui sei, aniu tuang chief guest than dinc kei kan the. Mi hei agangmei, ningthaumei ganv khou ta, adih situation khatni tuang environment tei adih kam kungmei ganv khou cho. Kumna ki ngasu ngathai nunc rui howlou, howdulouna, aniu tuang phuam, kariumei tuang phuam mak anuhmei twmei khou tei, hei tuang phuam hei kazanc se phuak thay makpui ganv khou tei phuaklou tuang e ta sa bam ti the. Kabui samiti siam ni khou hei ngasu ngandauh nunc na pary ramei hei, samiti twmei hei kariumei twmei thay ta makna kabui ta ganv khou, oja Irabot ta, Jananeta Irabot tei mei ganv khou tei kazanc tatmei bam twna, ngasu ngandauh nunc pang khou rui nsa rui na, Jananeta Irabot daeng khou tei, oja Irabot daeng khou tei tatna than zauc kho twna sa twna, kamei nimei khou tei lairik asu hei hakmei ram e. Mei khou tei pioneer swna, tei ta thaymaimei sing la twna, thay than thiak thiakmei thu hamhmei na. Kumna tat twna, kumna oja le, aniu kabuimei lang hei kariumei phuam khat nai ni e, akumhna phuak kati gay puni cho sa twna kamei khang di ni. Samiti kaka haibasu apunba haibadi samiti hei lei za ta, kummei thu kabui samiti sw kho twna phuak tuang e twna ganvsw gandauh ta rui kumna salou e. Heikumna kaniw lungning khou, kaniw tuang concept khou ti thu, aniu karu mak nuhmei, aniu chwn cham mak nuhmei twmei tuang hei tuang lungning tu rui na zay twna, mei tuang phuam ta phuam tuang e. Zeliangrong Union, o Zeliangrong mpui nai bammei tuang phuam hei, mi hei chumh mana, it is not an ordinary organization. It is a big movement. And it is a life of our tribe. Aniu za tuang panty e, aniu ringting e, aniu panty tuang movement, aniu tang kanimei movement daihmei khat the tw tuang e. Kum zaeng khou rui na mi tuang phuam hei tidai thau khang, ari ram gay dau khang ngam mak sin thu, sw kasi khang thu ning makmei gay e, sw bak khang thu sw makmei gay e. Ngammei ti thu thui khalou ni the, khalou ni the, duanglou ni the. Ngammei kasang, aniu tuang apex body hei, mei common platform hei nai lung nuh mak ge twmei khou tei, ra aniu tuang leader nunc khou sa kamei ti the. Aniu kha khang nang ai rui ngammei kasang kha khou, kha ngam mak langmei tuang nai ni, si khang thu tat rui kho twmei hei ai kumna salou ni e. Kum twna thaymei nunc rui samei tei, past is the master, present is the challenge, the future is the hope. Ta kamei ganv ta aniu tuang oja the, samdinloumei the, taw taw rui aniu ta, aniu adiang bammei, athung bammei tuang challenge the. Guang punimei ganv hei aniu ta, mei tu rigunmei the. Rigunmei khou, tingna mapung pha kho tw di thu, ta kamei tuang pary khou ta, phay ding swmei tuang ngam mak ni tuang. Ta kamei kei phay ding khou tei, ding tipna ding la twna, taw tuang present challenge ni fight sw kha, taw tuang present tuang challenge fight swna overcome sw mak ganv khou, aniu tuang future, aniu tuang hope thu suai mak nga nai bam the tw tuang e. Adih kam khang aniu hei zang gay tu cho, aniu tuang chief guest sa kamei ta the. Dai thau the tw bammei maki nunc, mei nunc na sini organization kapak pat mak khou, aniu Zeliangrong puimei puipu nunc rui, poupei nunc rui, aniu kaduai mak nuhmei, kariumei phuam mak nuhmei twmei hei ning patlou rey bammei hei aniu khang thu tailiangmei blessing the. Aniu khang thu mi khang sung daihmei kaipat, katow kana nunc khang tiiloumei baihmei nai khou lak he, twna hei kumna sa e. Kumna aniu chwncham latcham bam khou,